eisiau mynd I ddaws y ffermwr ifanc, ond rydym gobeith caneri gyda'r llys fan ffwng hel. Roedd y ddwy llys chwaer hyll wedi bod yn paratoi ys caniad y ceilog. Bath fi! A cawod y llall. I drio cael gwared ar wynt y dom na. Bydd ddwy'n dawnsio gyda'n mincio I gyfeiliad y CDs drwy'r dydd. A'r ffychwr gwallt yn ceisio cael trefn ar y mwng cyffyr. Gweithio'r magic knickers ar industrial strength o'r stick, bydd ddwy yn tychan, sgrechian a gwchian I drio ffitio mewn i'r dillad hyn. Yn y cyfamser, roedd yr Adrian wrthi'n glanhau, hwfro a bwysio bob twll a cornel, a'r dwst yn gwneud I disian a ffyswch yn ddiso. Bant yr ddwy chwaer wedyn, a'r sodlau uchel yn cregian, lawr y llwybr fel dwy hwch ar ewn. I mewn y stretch limo a bant nhw fel cath I gyffred I gyfeilian sisters are doing it for themselves. Roedd yn dda am yr ffridir yn y to. Syrthiodd i'r llawr a dechrau llefen. A'i dagrau pwystillioch adran. Bang! Clec! Mewn pwff o fwd, ymddangosiodd Eirios Twmos. Fi yw dy fairy godmother. Wrth gwrs y geid I fynd i'r ddawns dywedodd, ond rhaid I ti fod adre cyn i'r cloc tafo ganol nos. Ac I ffwrdd ag ar rai i'r ddawns, bu'n dawnsio drwy'r nos heb i'w ddwy llys chwaer I adnabod. Yn sydyn, sylwodd Mr. Ffarmwr ifanc y sir yn dod ati tuag ati a dechrau dawnsio. Methodd y chledu enw, roedd yn dipyn o dderin yn ôl bob sôn, ond hyn o'n edrych fel tipyn o darw I yna. Bron I ni golli hun yn llwyr, ac wrth lwc, sylwodd olodd ar amser, ac I ffwrdd â hi ar adain y gwynt, ac yn ei hast, gadawodd un ysgyd ar ôl. Rhythrodd allan, a defnyddio'r ffôn symudol I ffôn o'n dacsi adre. Y bore wedyn, gyda sŵn y hwfr, chlywodd Ella ddim mor gloch yn canu. O'r diwedd dyma hi'n clywed cloc byddagol ar y drws. Pwy oedd yno ond Mr. Ffarmwr ifanc y sir? Triodd y ddwy chwaer ond yn gweithio'r holl dychian, gweiddi, a gychian, wnaeth yr esgyd ddim ffitio. Wrth gwrs, fe ffitiodd Joyce yn Cinderella yn ddi-drafferth ac mae gweddill y stori yn hysbys I bawb.